ويسر الملتقى في إطار نشاطه العام الذي يعالج فيه قضايا اهتمامات الإنسان من زوايا متعددة أن يحتضن هذه المحاضرة في موضوع فلنغير نظرتنا لإبصار العالم القادم، والتي سوف يلقيها الأستاذ الدكتور أنيس بوعياد، ومما جرت به الأعراف العلمية في مثل هذه المناسبات التعريف بالمحاضر والتقديم للمحاضرة. إن كان التعريف المفصل سيقدمه الأستاذ الأخ نوفل اليعقوبي. فأستاذنا الدكتور أنيس بوعياد متخصص في تدبير المقاولات تدريسا وتنظيرا، وله مؤلفات وأبحاث علمية رصينة تتسم بالصرامة والمنهجية، من أهمها المؤلف فلنغير نظرتنا لإبصار عالم القادم. وما هذه إلا ثمرة اقتطفتها من الثمار الجنية التي أنتجها الرجل خلال أشواط علمية ميدانية وتدريسية تجريبية وتوجيهية فقط 3 عقود. وخير ما أقدم به الأخ أنيس بوعياد، معتذرا له عن تقصيري في حقه، هذين البيتين المقتطفين من ديوان أمير الشعراء أحمد شوقي رحمة الله عليه: رب على الإنصاف فتيان الحمى، تجدوهم كهف الحقوق كهولا. ويقول أيضا: إن الشجاعة في القلوب كثيرة، ووجدت شجعان العقول قليلا. وأما موضوع المحاضرة فيندرج في صميم اهتمامات ملتقى الحضارات، وهل يتصور تحقيق لقاء بين الحضارات دون قيم؟ ويندرج محور القيم في ملتقى الحضارات في غمرة ما تشهده البشرية اليوم من تهميش ثقافي لقيمها، وكما أكد أخونا الأستاذ الدكتور عباس رحيلة في محاولته لتأثير مفهوم القيمة، لا شك أنه حين يفقد الناس القيم ولا يسمعون بها إلا في بورصة القيم، وحين تملي فلسفات التحديث قيم الاستهلاك وعربدة الغرائز على العالم المعاصر، لا يسع المفكر الأصيل في غمرة أزمة القيم الأخلاقية هذه في المرحلة الراهنة من تاريخ البشرية إلا أن يجعل أولى مهامه الفكرية طرح السؤال المسؤول على نفسه وعلى أمته والبشرية جمعاء حول قيم هذا الزمان. والحديث في أي ميدان مهما أغرق في التخصص لا يتم بمعزل عن الإطار الحضاري الذي يحكمه. وميدان المال والأعمال والمقاولات هو بالذات من الميادين المرتبطة ارتباطا وثيقا بالسياق الذي نشأ فيه وبالقيم الحاكمة له. ومن ثم فإن تغييب القيم عن هذا الميدان يفرز أزمات تعصف به كلما ابتعد عن نموذجه الأصيل، كما نلاحظه جليا في السنين الماضية الأخيرة، وكأنما حل محل النموذج الأصيل المسؤول من حيث غايته القاصدة مصلحة الإنسان المنضبط قيما، نموذج هجين تسيبت قيمه. وبالتالي فإن الحاجة ماسة إلى منهج تجديدي تتبوأ وفقه القيم الإيجابية المكانة التي ينبغي أن تكون لها ضمن المكونات الأساسية للتبادل الاقتصادي بمفهومه العام.
ذلك أن إشكالية القيم في هذا الميدان قد فرضت نفسها بالإلحاح في مجال العمران عامة، وهو يعاني في عالمنا من ظاهرة العولمة الصناعية منذ أكثر من قرن من الزمن. وتتجلى أهمية العمران في كونه يشكل مع التاريخ الشاهد الأساسي لكل حضارة، فبهما تتشكل مشاركة الحضارة في الفعل البشري الشامل. وقد سعيت في تقديم هذا إلى استشكال هذا الموضوع من وجهة نظري المعماري، وفي الحقيقة كانت هذا الأمر يندرج في ميدان الاقتصاد، فيهدف أساسا إلى فهم الواقع. إذا كان ميدان الاقتصاد يهدف أساسا إلى فهم الواقع وتجلياته وآليات تشكيله والعمل فيه، فعلى المعماري أن يعتمد نتائج هذه الدراسات الاقتصادية وينطلق منها قبل أن ينساق إلى طرح مشاريع في الواقع قصد تغييره، ويكون قد حصل بذلك التكامل بين الدراسات الاقتصادية والمشاريع المعمارية والتعميرية، وتجلى العامل الموحد والجامع بين هذه الميادين في القيم. ولهذا كانت القيم محورا من أهم محاور ملتقى الحضارات، حيث تندرج فيه مداخلة الأستاذ الدكتور أنيس بوعياد، وبعد هذا التطفل على عرض أستاذنا نفسح المجال للمحاضر والمحاضرة، وجزاكم الله خيرا. Pour introduire notre cher conférencier et pour introduire le sujet, j'ai voulu commencer par une petite réflexion sur la crise ukrainienne. En fait, cet événement n'est pas un accident de l'histoire, c'est un coup monté, c'est un coup dramatique contre l'émergence d'un monde multipolaire. Un monde multipolaire qui a le mérite de garantir le choix pour les différentes nations, contre le monde bipolaire qui est pas de facto bâti sur la confrontation. Et on est maintenant sur la voie d'une cristallisation Euro-USA contre Russie et les autres pays du BRICS. Cette cristallisation est à craindre, d'autant que l'escalade des rapports de force entraînerait le monde vers un face-à-face sino-américain en définitive. Donc, dans un monde déboussolé où tout prêtait à croire à l'approche de la multipolarité, porteuse de reconsidération de toutes les institutions et relations internationales, du jour au lendemain, ce monde replonge dans la logique bipolaire avec levée d'un bouclier et d'une muraille de fer, et un retour probable à une logique de guerre froide, voire pire. Donc, dans ce contexte, il est plus que jamais urgent d'essayer de brosser un portrait du monde qui vient, quitte à changer de lunettes pour mieux voir. Docteur Anis Boyer, qui est un docteur en gestion, diplômé de l'université Neuf-Dauphine. Il est spécialisé dans le conseil en stratégie, a travaillé auprès de l'état-major du groupe Nestlé, expert APM, Association Progrès Management, de MEDEF, l'équivalent de la CGEM au Maroc. Parmi ses livres, Les alliances stratégiques
paru en 1996, la stratégie des trois portefeuilles en septembre 1998, la stratégie émettie de l'entreprise avril 2000, la face cachée du management en 2004, et une nouvelle édition du premier livre, la stratégie des trois portefeuilles, est parue en 2007. Repenser l'entreprise, ouvrage collectif paru en 2007, changer de regard pour voir le monde qui vient, mars 2011. Des données plus intimes à notre conférencier pourraient lui être demandées lors de la séance de l'entretien libre. Donc, sans trop tarder, je vous laisse donc avec monsieur le docteur Anispaye. Écoutez, je suis d'abord ravi d'être parmi vous et j'oserais dire qu'on est toujours très bien chez soi. Je voudrais commencer cette petite conférence et je suis ravi qu'on ait des séances d'échange après, parce que la conférence est toujours très courte, par vous faire part, je dirais, de la genèse de ce livre, de cette réflexion. Dans les années 90, vers 94-95, donc à peu près une vingtaine d'années, au cours de mes voyages et mes rencontres, vous savez, je suis basé en France, je travaille essentiellement en Europe, et de temps en temps, via des entreprises dans d'autres pays un peu lointains, qui peuvent être asiatiques, Amérique du Nord, Amérique du Sud, j'arrive à rencontrer un certain nombre de décideurs, à la fois économiques, mais aussi dans les administrations, le monde ONG, associatif, etc. Donc, vers les années 94-95, je constatais une convergence très forte, quand je discutais avec les uns et les autres, une sorte de, comment dire, d'inquiétude diffuse, qui s'exprimait de façon différente, avec une intensité différente d'ici ou là, mais inquiétude essentiellement face à l'avenir. Et cette inquiétude, les uns et les autres l'exprimaient en utilisant toujours le même mot, crise. Certains vont parler de la crise monétaire, la crise sociale, la crise du travail, la crise d'éducation nationale, la crise de l'hôpital, la crise de l'urbanisme, et j'en passe et des meilleurs. Ça, c'était le point commun. Et la deuxième chose qui m'a frappé, c'est aussi la difficulté qu'avaient ces personnes, pourtant parfois très très bien placées, des chercheurs, parfois universitaires solides, à décoder ou décrypter ce qui est en train d'arriver et qui leur provoquait ces inquiétudes. Troisième remarque, avec les années, cette inquiétude qui était, ma foi, diffuse, est devenue de plus en plus une angoisse sourde, voire une anxiété majeure. Et je commençais à me poser des questions, je me disais, au fond, la réaction des uns et des autres, qui étaient soit dans le monde de l'entreprise, soit des décideurs politiques ou administratifs, elle est un peu, me fait penser à ce que je vois dans les entreprises. Quand une entreprise commence à aller mal, même parfois des grosses entreprises, et l'analyse que je faisais souvent, c'est que ces hommes et ces femmes dans ces entreprises qui allaient plutôt mal, ce qui leur manquait le plus, c'est le sens, le projet, se projeter. Et le sens est un mot que j'aime bien parce que c'est un mot à tiroir. Le sens veut dire direction. On a tous besoin d'avoir une direction. Et le sens veut dire aussi signification. On a besoin de sens pour fonctionner. Et j'étais persuadé que face à l'avenir, cette inquiétude, cette angoisse même, était due d'abord à un manque de sens, un manque de repères. Et puis la dernière chose qui m'a frappé chez ces personnes, c'est que ce qu'il sortait comme début d'analyse me paraissait superficiel, ou en tout cas n'allait pas jusqu'au fond du problème. J'ai vu hier encore dans Le Monde, le journal Le Monde, il n'a pas l'habitude de sortir des dossiers, je dirais, importants sur deux pages. Il a sélectionné quelques ouvrages
en signalant qu'il y a une série de bouquins ces derniers temps, en France et ailleurs, qui traitent du même sujet, sur les bouleversements du monde, voire la fin du monde. Et je sélectionnais une phrase, simplement, qui, je trouve, correspond parfaitement au sujet d'aujourd'hui. La voici. « Plutôt que la fin du monde, le véritable enjeu serait son changement. Sous les traits de la destruction, s'annoncerait remaniement, réorganisation, au pluriel, autre vie. » Autrement dit, là on parle de changement, des changements qui sont en train d'arriver et qui bouleversent les gens. On parle de remaniement. Moi, je parlerai volontiers de retournement. Et je voudrais commencer donc cette conférence d'abord par un aspect analytique des choses. Et puis une deuxième partie où je vais essayer de tirer quelques leçons de ces analyses pour donner un cadre de lecture dans lequel ces analyses prendre justement du sens. Et puis une troisième partie, j'espère qu'on aura le temps en tout cas dans cette première partie de l'aborder, troisième partie de proposition. Alors on va passer peut-être la première diapositive sur ce qui me paraît aujourd'hui. Je vais sélectionner trois ou quatre éléments majeurs de transformation, de changement et de bouleversement. Je vais commencer par tout ce qui est de nature technologique et scientifique. Il y a trois grands domaines scientifiques qui sont aujourd'hui en train de se bouleverser, on les vit au quotidien. D'abord les technologies de l'information et communication. Alors évidemment l'Internet, nous savons tous ce que c'est, on est tous contents d'être connectés, d'avoir accès, je dirais, à toutes les bibliothèques du monde, de pouvoir naviguer. Ben, bref, c'est les bienfaits de l'Internet sont là, mais il y a aussi des méfaits d'Internet et des technologies de sens de l'information et de la communication. D'abord, la surabondance d'informations ne veut pas dire qualité d'information. La surabondance peut parfois dire indigence d'informations. Ce n'est pas parce qu'on a énormément d'informations qu'elles sont de bonne qualité. Et puis on s'aperçoit, pour aller très vite, que cette surabondance d'informations va creuser les inégalités qui existent entre les gens. C'est-à-dire, quand on est diplômé, éduqué, on arrive à exploiter de façon tout à fait opportune cette surabondance d'informations. Moins on l'est, plus on est, je dirais, quelque part victime de cette surabondance d'informations. D'où ce qu'on voit sur Internet, les rumeurs qui circulent à une vitesse incroyable, les nouvelles les plus farfelues qui circulent. Et on s'aperçoit qu'au finalement, il y a du bien et du mal. Mais néanmoins, on va dire qu'on est rentré dans une sphère d'information où jusqu'à présent, au cours de l'histoire, nous les humains, on échangeait, il y avait des échanges de biens et de personnes, et maintenant des échanges de données se sont rajoutés, et surtout des échanges de données à la vitesse de la lumière. Ce qui fait dire à certains que, au fond, il y a de l'immédiateté de l'information, mais il y a aussi l'ubiquité et l'instantanéité. Et tout ça, jusqu'à présent, aujourd'hui, on n'arrive pas à le maîtriser, ce qui est normal, parce que tout ça est tout récent, mais néanmoins, on va dire qu'il y a quand même du bienfait. Ce qui est intéressant, c'est de noter que cette technologie de l'information et communication vont croiser d'autres évolutions technologiques. Je vais passer aux nanotechnologies. Donc, les nanotechnologies, c'est l'hyper-miniaturisation. Alors, c'est, semble-t-il, selon les experts, les technologies de demain. Ce sont des nanotubes qui sont d'une finesse, d'une petitesse mille fois inférieure à un cheveu, et on commence à les trouver aujourd'hui, d'ores et déjà, dans un certain nombre de vêtements par exemple. On commence à les trouver dans un début de médicaments et des expérimentations. Demain, vous allez avaler une petite pilule, ou en fait, ce que vous allez avaler, c'est une usine qui est capable, une fois qu'elle est ingérée dans votre corps, de produire à des moments donnés les médicaments dont vous avez besoin et de les envoyer au bon endroit, au bon moment. Alors là, donc il y a aussi des bienfaits là, mais il y a aussi des risques et des interrogations, dont un qui est important, que les experts pointent du doigt pour l'instant, c'est que deviendraient ces nanotechnologies lorsque demain
de nos vêtements par le lavage passerait dans les nappes phréatiques, dans les cours d'eau, et quand on va les avaler, ces nanotubes hyper minuscules peuvent se fixer, par exemple, dans nos poumons, sans parler du reste du corps, et on ne sait pas quels pourraient être les effets toxiques demain. Et puis vous avez le, je fais très vite, hein, pardonnez-moi, mais si vous souhaitez, on pourra revenir sur certains points plus tard, les sciences du vivant. C'est peut-être le plus, je dirais, bouleversant. Alors les sciences du vivant, c'est la génétique, bien sûr, c'est la biotechnologie, c'est tout ce qui concerne les sciences du cerveau. En un mot commençant, je dirais que l'homme, là, il fait un saut qualitatif extraordinaire par rapport au passé. Jusqu'à une date récente, l'homme a toujours manipulé plus ou moins la nature. Un jardinier ou un cultivateur sait manipuler pour trouver des espèces plus résistantes à ceci ou à cela. Mais là, il ne s'agit pas simplement de transformer le végétal ou l'animal, il s'agit de créer le végétal, de créer l'animal, et je pèse mes mots, de créer l'humain. C'est ce que certains appellent une fonction démiurge, de Dieu. On est capable aujourd'hui, dans les laboratoires, non seulement de cloner et de fabriquer une brebis, ce qui a été fait, mais on peut aller jusqu'à l'homme. Alors, je vous laisse deviner les questions éthiques et morales qui se posent là, à ce niveau-là. Et le croisement de ces trois sciences et technologies, sciences du vivant, sciences de l'information et de la communication, et les sciences des nanotechnologies, le croisement fait ce que j'appellerais les technosciences. Et nous sommes en train de passer d'un état à un autre, nous les hommes, on est en train de passer à ce que certains appellent les technosapiens. Autrement dit, il y a une transformation, là, encore une fois, d'état, de notre état humain. Si ça vous intéresse, regardez ce qu'écrit et ce que développe un Américain qui s'appelle Kurt Kurzweil. Alors Kurt Kurzweil, ça vaut le coup de s'arrêter deux minutes là-dessus. C'est un Américain qui a fait littéralement fortune aux États-Unis dans les sciences de l'information et de la communication. C'est un enseignant, un chercheur, qui a créé beaucoup d'entreprises, qu'il a revendues. C'est là où il a sa fortune personnelle. Il vient d'être recruté il y a quelques années par Google, qu'il a installé dans une université californienne pour développer le courant qu'il prône, lui, qui s'appelle le transhumanisme. Le transhumanisme, c'est quoi le transhumanisme? C'est tout simplement des gens qui disent « Demain, la science nous permettra de non seulement de soigner l'homme, mais de le transformer, ce qu'ils appellent l'homme augmenté. Quand je dis transformer, ce n'est pas simplement remplacer un bras par un bras mécanique ou un pied par un pied mécanique, mais non, mais c'est également au niveau du cerveau. Et un homme est capable, avec son épouse, de choisir demain le bébé qui va naître, de savoir quels pourraient être génétiquement les risques qu'il court pour telle ou telle maladie lorsqu'il aura 50 ou 60 ans, et d'intervenir sur ce fœtus pour que ce bébé ait toutes les chances d'éviter ce type de maladie qui s'annonce génétiquement. Et Kurt Kurzweil et les transhumanistes trouvent ça tout à fait bien. Ils disent, ceux qui peuvent se payer ça, c'est très bien. Ceux qui ne peuvent pas, ils viendront demain à ça. Les pays qui ne peuvent pas demain, ils y viendront. Et puis, il ne se pose pas de problème qui va décider de ce qui est bien pour l'homme, lorsqu'on va fixer des normes pour justement améliorer, comme il dit, l'homme ou l'augmenter. Il dit, c'est à nous de le faire, tout simplement. D'où l'université financée par Google pour les transhumanistes. Alors, ce qui est inquiétant, c'est que ce Kurt Kurzweil, il est très écouté. Pourquoi il est très écouté? Parce qu'aux États-Unis, quand on fait fortune, ça fait brevet de respectabilité. Il est très écouté aussi, pour être honnête, parce que tout ce qu'il avait annoncé dans les années 70 et 80 sur l'évolution de la technologie de l'information et communication est arrivé. Il s'est quasiment jamais trompé. Alors ça donne évidemment du poids à sa parole, ce qui est d'autant plus inquiétant. Voilà, donc les technologies, les technosciences, il y a des bienfaits, mais il y a aussi énormément de risques et de menaces. On va passer, si vous voulez bien, à la deuxième diapo. Là, on va parler de tout ce qui bouge dans l'économie.
D'abord, l'économie financiarisée. L'économie financiarisée veut dire quoi ? Veut dire que dans le monde entier, y compris l'ex-URSS, y compris la Chine, y compris Cuba, qui se dit encore communiste, ben nous avons aujourd'hui une économie, une branche de l'économie qui s'est imposée, qui s'était développée notamment par l'école de Chicago, qui est la plus radicale des branches économiques libérales, c'est l'économie financiarisée. Autrement dit, ce qu'on appelle le modèle de la création de valeur, ce qui veut dire en un mot pour aller très vite, la création de valeur signifie tout le pouvoir doit aller aux actionnaires. Ça, c'est le premier point. C'est les actionnaires qui doivent avoir la main dans les entreprises. Et puisque les actionnaires et l'économie financiarisée a fait ses preuves par le développement quantitatif, parce que c'est ça qui compte pour eux, le développement quantitatif des choses, puisqu'ils ont fait preuve de leur réussite, ils ont toute légitimité, au-delà de l'économie, à gérer la justice et la police, l'éducation et la formation, et pourquoi pas la sécurité et la police, etc. Autrement dit, il faut que le monde soit marchandisé de A jusqu'à Z. D'où le mot « société de marché », qui veut dire au fond, si on introduit la logique d'économie financiarisée au-delà du cercle de l'économie, c'est tout bénéf pour tout le monde. D'où l'importance que le marché a pris ces derniers temps, le marché qui est devenu non seulement le baromètre de l'économie, mais aussi un modèle à suivre, un repère et une sorte de dogme, voire de religion. Alors le dogme dans le sens, le marché explique tout et tout s'explique par le marché. Alors à partir de là, on peut, certains disent le marché est devenu une sorte d'aboutissement du capitalisme, la perfection même du capitalisme, et on doit aller vers ça, donc d'où la société de marché. Et l'un des credos de l'économie financiarisée, c'est l'avenir à crédit. Vous le savez, les États-Unis se sont hyper endettés, de façon absolument incroyable. Mais l'endettement, je dirais, financier des Américains et d'autres, hein, sans parler de certains pays européens ou autres, ne se limite pas à là, nous sommes aussi, je dirais, en train de tirer des crédits également sur l'environnement. Autrement dit, selon les experts les plus optimistes, nous consommons actuellement, depuis maintenant 5-6 ans, les deux tiers, pardon, nous consommons un tiers de plus de ce que la Terre peut régénérer. Autrement dit, chaque année, nous tirons un tiers de ce que la Terre ne peut pas faire, de régénérer, et on laisse tout ça à crédit, un déficit pour nos descendants. Donc cette logique de la dette, qui dans l'économie est une logique qui peut se comprendre, parce qu'on fait l'effet de levier financier, au niveau, je dirais, de la société, notamment de l'écologie de l'environnement, on est tout simplement en train de détruire la Terre pour nos arrière-petits-enfants. Et ce qui me permet de dire que tout ceci est quand même assez dangereux, assez gravissime, c'est que ces trois choses-là convergent pour mettre en scène ce que j'appelle moi aujourd'hui les vrais maîtres du monde, ce sont ce que j'appelle les investisseurs supranationaux. Régulièrement, il y a des articles, que ce soit dans le Financial Times, qui est la bible des financiers, des économistes anglo-saxons et même du monde entier, le Monde lui-même, qui se dit plutôt un journal de gauche. Régulièrement, il y a des articles pour dire, pour pointer du doigt ce qu'on appelle les sociétés multinationales. Ils disent voilà l'ennemi, voilà au moins les maîtres du monde. Pour moi, ce n'est pas ça le vrai problème. Les sociétés multinationales ne sont pas les maîtres du monde. Les sociétés multinationales sont elles-mêmes dominées par les investisseurs supranationaux. Alors, qui sont-ils? Vous avez plusieurs catégories. Vous avez d'abord, certes, les trésoriers des grandes entreprises multinationales, type Nestlé, type Siemens, type Google, Microsoft, et j'en passe et des meilleurs. General Electric, bien sûr, l'américain.